Hi. This message yainu bwana Bushiri pamodzi ndi akazi anu Ameri Bushiri. Ineyo ndine Augustine Malumbo nsokosera. Ndikuyankhula izi chifukwa chakuti some few weeks ago ndatumiza message yanchichewa. Some 2 weeks ago actually I sent a chichewa message to you Bushiri telling you that I want my money. The money that I've worked for. Ndalama zimene zigwiritsa ntchito. I worked for you, but you don't want to pay me my money. And you know what I'm talking about. Hey, Bushiri, Shepherd, they call yourself Major One. Let me listen to this one. This message is just to tell you that before I go further, telling the world what we were doing for you, secrets that we're doing for you. We are sacrificing our lives for you. We were wearing vests, bulletproof vests for you. And then what? What did we get in turn? Nothing. I worked for you 7 months without no pay. You damaged my vehicle. I was the house that you got at Waterfall Country Estate. Stand number 874 from Mr. Ndebele. The commission just gave me few money, remaining 45,000. For me, it's a lot of money. Bwana, for me, it's a lot of money. I know that you are gone. You got lots of money, whatever you claim or you do. I thank you for that. But right now, I'm talking about my money. The person ndalama zanga, ndifuna ndalama zanga, ndilela kuti we Bushiri message yako ndiye iweyo. Amene mati Major One. Ndifuna dola ya ine. Imene igwira ntchito ndipo mukapanda ndipasa dola yanga ine zimene ndipange ndi ulula china chilichonse chimene tingakupangirani niyo sinyankhula zambiri achifukwa mukundipangisa kuti ndikwere mtunda ine ndine mfano wodekha mukudziwaso sinambe napangapo iziziya ndikuyamba panopa foma ndinyasa zandikwana ndikuvutika nanga kuvutika ine ndikuvutika chifukwa chakuti koma ngakhanga ndibe ndalama kwa ndalama mwangozifungatira ino koma zoti nazigwira ntchito ndiye ufuna kuthandiza anthu ena koma uli ngongole ndi ine ndalama zayi neso ndini ngongoleso ndi bwezi Mercedes Benz panopa ili on my case ndi mulando ndabwera ku South Africa ndabwera ku Malawi kunoko I've got only few days left here in Malawi. I'm going back, but before I go I just came specifically to come and get my money. Ndangobwera kwa iweyo just for you kuti you must sort out my issues, sort out my money. I've been trying to get out of you. Koma people surrounding you akupasa na message mukudziwa koma simufuna kuti mundipase ndalama zaine. I don't know why. Mungu tayari I don't know, but never know banatopa patu zandikwana ndifuna dola yangu inuso Ameri Bushiri mwauza amuna anu mukudziwa zimene chitika muna panga promise mndipasa ndale ina galmoto ina. What is happening? And are you supporting that? I'm a father, you are a mother, you know the pain I'm going through. So I want my money within 3 days from today. Today is the 24th, if it's not 25th. I want my money. It's the 25th today of May. But 25 May already, 2024. Ndifuna ndalama yanga ndapasa 3 days. By Wednesday, if you don't give me any feedback, ndifu mpulayeso inaso, ndifyutuka ndi yetu, ndifyutuka. Ndeka ndikufyutuka ndifyutuka, ndikuza ndichili chose, ndine na chili chose pa social media paroba. I wanna say it as is. Zimene tinkapa kupangirani nuyo, ndeli nsifa ndiyankhula zinthu zambiri ya. Mapeto ake anthu sakudani sakupoyerani niso ya. Fani koma ndiyankhula betu, ndiyankhula. Mundipase dola, ndiye muona asa muda bwasa. Ndiyankhula kwambira zinthu zina zake zokuti munkati tuma, mumapangaso inu iso. Sizikhala bwino ndikapanga zimenezo. Ndipase dola ine. Within 3 days. Message for you. Bushiri, Shepherd Bushiri. Why you see Jiko kapena nakuti panopa you are what? You are called what? Jesus Nation. Omozi ningazi wako Mary. Sort it out. Tabanga nzolongo soka. Do the right thing. Kuti nsankhule zambiri. Fande nifu ndi ankhuladi mukapanda ubanga zimene zonse. Ndakwiya kwambiri zandinyasa kwambiri zandabona zandikwana. Nde mupange zimene zoti yani zinthu zichitike within 3 days ndikhandiveze feedback pamuni panga contact and people that are surrounding you, you tell them you must get back to me. That's for you.